¿Conocías a este animal? El guepardo o chita es el animal terrestre más veloz, ya que alcanza una velocidad punta de 115 km por hora en carreras de hasta 400 o 500 metros. La mayor parte de los guepardos se encuentran en el este y el sudoeste de África. Se calcula que apenas quedan unos 12.000 guepardos en libertad, y estos viven bajo la amenaza que supone el que sus hábitats naturales, las sabanas, estén desapareciendo a consecuencia de los asentamientos humanos. Es un felino de gran tamaño, mide entre 110 y 150 centímetros de longitud. Presiona debajo de suscribirse para ver el video completo.